Rete Trey Presence Frontalieri Frontaliers Mi chiamo Roberto Bussenghi E vengo da Osmate Karate Ogni mattina mi presento a Pizzarrone E poi c'è la tua canna e voglio un grande laurea Guarda lì, guarda lì Passi una volta che faccia mettersi su le braghe dritte Su me è un bidoia va Sì mamma mi fai il bucato allora? Ecco ma la maglietta quella con su la S di Superman Non lavarmela a 80 gradi che poi si sbiadisce la scritta Ecco scusa Berna Io cosa faccio? Procedo in svissera? Gli ho detto di procedere? Gli ho detto di procedere? No scusa non è che mi è sembrato che con il sopracciglio Mi avessi fatto come un bello segno di... Puccioli Mamma stasera vado a calcetti Mi prepari il borsone allora? Sì ma lo sto facendo anche io un discreto borsone E dimmi dentro la... E dimmi dentro la baglietta di Javier Zanetti Quella che ho comprato ai lidi di Ravenna Ai lidi di Ravenna Ti vedete che loro unità nella frontiera della Marchetta? C'ha problemi? Ma che so sempre io eh Bussenghi alla Sprunghalle Cuffer Hanno cominciato la produzione da quarta ora eh Ma si arrogante Io! Arrogante io! Mamma scusa che c'è qua un frontaliere un po' rantico eh Cos'è tutta sta fretta? Poi non ho capito cos'è tutta sta fretta E stasera mi fai il coniglio allora mamma E dessert vaniglia due palline Ecco due palline Se arriviamo al caffè io poi magari procederei anche in svissera eh Cosa c'è? Cosa c'è? Pronto signora? Mi chiamo Roberto Bussenghi e sono un frontaliere di Osmate Carate Vedo il suo figlio Loris due volte al giorno da circa cinque anni E sistematicamente egli non mi riconosce né mi fa passare eh Sì ma su signora che è il suo figlio in punteria di cottura Ma cosa vogliamo fare io e lei? Diciamo per il mio problema Perfetto, sì Perfetto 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 Mamma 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 Sì lo so mamma No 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 non ti sto contraddicendo mamma no? Per niente Oh cane se godo Godo come un caimano Come vuoi mamma come vuoi Vabbè dai per solta passi La ti metti post la mammetta eh Dai dai vai vai La ti fa vedere che porta il calcio a casa tua eh Dove vai circola Bernasconi adesso sono pappa e ciccia con tua madre Fini la dittatura Ah ah Perfetto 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 Perfetto